iti tabako, ang nagapupay iti barangay nagpatayan, ti maisagod iti kakaiso ng anak da, ngem adalat ta iti sapsapulan da iti baro. Ni Marcos, lumanpay na numo tinagtaudan na, inkargarigatan na iti nagbirok iti makaayayom ang maidaton iti bang papaisem kenkwana. Inpadas na pay iti naglinta, nagtuno, nagpusi, ken naggiling iti na dumaduma klase iti mais. At the native, kargil, batik ken da dumapay nga maawan naganap na. Otak. When otak tinapanunod na, yang kaskas di analpay tinamnaman na. Abos sa nagrigregatan aminasa di kita barangay Marcos. Iti may sa agundaway, inawis ti Maru ti balasan tap nagpasyarda. Pinadas ni Lorenza iti aglibas, uray pay adu iti mata amang sipsipot kadakwada. Kas iti panaginana, iti puso no kasta amapaay, ag tinagmet akas labulong tilumboy, tigasat adina ninamnaman. Abuos, ipadas na ako tunen, ti puso di kitadakkel iti balasang. Ilutuan na ida, iti itlog ti abuos. Ito dayta agundaway, maalukoy nga ta ni Marcos di kitadakkel ni Lorenza, tapno ituyen ang maisurat ti libro ti gasat da. Intayo imutektekan, dagiti manala iti daytoy aragop, talukibenda iti maudi agundaway ti pinali ti libro, ti biag da Lorenza ken Marcos, ti barangay Nagpatayan.